Hola, ¿qué tal amigos? Acá salimos de pesca. Miren, acá tenemos el reel. Vamos por una calle de pavimento. Vamos a ver qué pasa. Llovió bastante esta mañana, así que vamos a ver si sale un bagrecito o algún pescado como para hacer un video. Bueno, acá vamos por otra parte. Miren qué lástima cómo ensucia la gente. La verdad que no aprende más. Vamos por una parte donde es una calle media tupida de árboles. Bueno amigos, miren esto. Acá tenemos